Salutare guys, hello guys, welcome to my new video, and I want to tell you the next 5 days I will go to the beach. You will see in the you will see down, look down, and you will see on the titlu in Romanian. You need to translate for this if you don't understand. But I will go to the beach for 2 weeks, and I will come back on. Wait a second. And I don't know how to sing you. I will gonna go, after 3 and 0, after this month on 1 and 4, after 2 weeks on 3 and 0 day, I will go and back on 1 and 0. I'm from Romania and little bit I can speak. And the rest wait a second. Wait! Yeah. You will understand. After I coming, I will make more videos with new plans, and we'll see the next 5 days. Goodbye everywhere. We're saying after 5 days. Goodbye. Oh, and wait, before I close the video, I will speak in Romanian. Ștefane, ieri, dacă te uiți la acest episod, eu voi pleca la mare pentru vreo peste 5 zile, voi pleca la mare și nu o să ne mai vedem vreo 2 săptămâni, până pe 14 iulie. Bine, o să ne auzim la telefoane dacă o să pot să mi-l iau. Înțelegi? După astea, după ce mă întorc, o să fac planuri de videoclipuri și cam atât. Cam atât pe ziua de azi, guys. Nu uitați să dați like, subscribe și ne auzim pe data viitoare. Pa, pa!